Diri ena protein ladan, me selman pou bann vegan, mwa mo konsey zot melanz tou bann sours protein la ansam, esey fer enn mix ansam, akoz pou ena bann amino acids ki pou manke dan bann protein ki zot pe manze la, sirtou dan bann protein vezetal, pou ena amino acid ki manke. Amino acid se enn zafer sinp sa, se zis bann building blocks ki ena dan protein. Bon, sa li pou enpe kote chimi, akoz sa mo pa rant dan detay la, me dan, meton sinp, dan bann laviann, bann laser, to pou gagn tou bann amino acid ki to bizin ena dan to lekor, spesialman trwa, to gagn lisinn, izolisinn avek valinn. Sa trwa la, to bizin ena dan to lekor akoz to lekor pa kapav prodwir sa li. Alor, sa to pa pou gagn li ase dan manz protein vezetal konpare a laser. Alor, pou to pa gagn problem kot to pe gagn mankman la, mwa mo konsey bann dimoun vegan, zot fer enn mix de tou bann sours de protein ansam, savedir bann legim ki mo dir zot la, mo mansione, avek si zot pa pe kapav mem, mwa mo konsey zot aste enn BCAA, biensir zis pou bann vegan mo pe dir, enn BCAA ouswa enn vegan protein ki vande lor marse. Soy mix, soy protein, tousala, sa li pou vande lor marse, zis pou zot pa gagn konplikasion kot zot mank protein dan zot manze la. Parski osi, nou revinn lor la osi, mwa mo konsey zot kalkil kantite protein ki zot lekor bizin. Akoz enn ta dimoun, zot manze san ki zot kalkile, me laplipar ditan to mank protein dan to lekor, me to pou trouve to progre pou diminie, akoz to bizin ena pli boukou protein ki enn dimoun average. Ok, aster nou finn koz lor topik la, aster nou pou dir, ki ete diferans ant whey ek kazein. Alor, whey, se enn zafer, parey kouma nou dir, se enn protein ki pou dizere rapidman dan to lestoma, omwin 1 er-tan a 2 er-tan. Li pou pran pou dizere, se tou. Alor ki kazein, li pran plis letan pou dizere dan to lestoma, to gagn protein dan to disan, dan to bloodstream, pandan enn pli long period. Se minimum 8 er-tan, mo panse, an zeneral. Alor, ki normalman zot kapav fer, whey, lexanp mo kapav done lor la, se enn Yoplait. Yoplait san sik ki vande la dan sipermarse. To pou gagn enn ti likid ki toultan vinn lor la, sa likid la, se enn ki whey la, li enpe ver, ver. Enpe kouma dir enn kouler gomon, me sa likid la, se sa whey la. Tou, enn ta dimoun, mwa osi enn lepok, mo ti pe zet sa likid la, akoz mo ti trouv li bizar, me kan to pe zete, to pe perdi sa protein ladan la. Alor, kan to pe gagn Yoplait la, to manz tou ansam ladan. Ok, sa se ti enn parantez apar. Alor, kote protein la, sa se enn likid ki ena la, lao Yoplait la, se enn ki whey protein la. Aster, Yoplait la, an zeneral, se kazein la. Savedir, Yoplait la, se enn ki pou dizer lantman dan to lestoma. To pe konpran mwa la, aster. Li pa difisil ditou, si to pe rod enpe plis konesans lor la, mwa mo konsey twa rod lor YouTube, kot to pou gagn bann video pou explik twa dan lizinn mem kouma bann la fabrik li. Aster, alor, mo panse se enn tou mo ena pou koze azordi la. Si ena kit problem, enn ti zafer manke, mo pou met li dan deskripsion. Si zot pa resi note kantite protein, mo pou fini mete. Enn ti not mo bliye azoute. Alor, lematin, mo konsey zot pran protein premie fwa, komansman dan zot diet, dan zot manze. Akoz toutlong lanwit, to lekor inn bril protein, alor to pou dan enn soz de katabolis. Ki ete katabolis, se kan to lekor pe bril to bann misk pou li kapav fonksione. Alor, preferab zot manz protein gramatin pou ki zot pa gagn problem la. Avek osi, kan zot pe al dormi, manz bann sours protein ki dizer lantman dan zot lestoma, kouma mo dir taler la. Bann lexanp, zot gagn kazein, biensir, zot gagn cottage cheese. Bon, li ase ser, me li vo lapenn. Zot gagn fromaz, zot gagn Yoplait. Bon, Yoplait, to bizin manz enpe pli boukou, parski minimum to bizin 24 gram avan to al dormi. Ouswa zot gagn laviann si, ouswa poul, biensir, manze omwin 1 er-tan, 2 er-tan avan al dormi, akoz zot pou gagn difikilte pou dormi. Alor, normalman, se tou mo ena pou koze avek zot. Alor, on se voit à la prochaine.